Huriani Tuhatta, HKBP Kebayoran Lama, Shalom, Horas Madihita Saluhutna, Marhite-ite live streaming on, Tapukama Parsaurat Tado Tuhatta di Bagasan Minggu Sadarion, Minggu 10 Sada Oktober 2020, Ima Minggu Pasapulu Waluhon Dung Trinitatis. Tapuji Matuhatta Marhite buku ende nomor 10 pitu et sada dohot ayat tolu anon di ayat tolu jongjong mahita. Marhite-ite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di parbadia, na tumapalangit dot tanoon. Amin. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akasuru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogon, manang aka namasanuaeng, manang aka narosogot, dang tarbaeni manirangi hita sian haholongon ni roha ni debata. Namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroa ni dame dohot holong ni roha, saileon jalapahot madihami roha si songoni, ramoti mah akan naposom maradopon pangasungi ni sibolis, asamalua nasida sian pangunjunan dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposan dohot partano batuan nami, saitogu mahami di dalan si dalanan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Dia jupang
patik ni debata di minggu sadarion, imana dienet sian Lukas bindu sia ayat 20 tolu. Songonon mahatana. Tu saluhutna madidok, ia dong nanaing mangihut tonau, di swadahon madirina, dituhuk ma ari-ari hau pinarsilang natu ibana, lao mangihuton au. Songoni masahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau na umbar tu patikmi. Amin. Jongjong mahita, tatopoti madosata, tuado pani debata, tapauduk marohata, martangi yang mahita. Ale amanami, jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Upara tutu jala hutopoti hami do dosa dot pangalosyon nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asi ni roham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakopop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul di siamu ni habangsa ni atongamon di Banua Gijang. Di bayani, tarbain ibana do pangoluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong, asa ditangnya kon nasida, hasangapon madi debata na di Gijang. Amin. Hudul mahamu.
Epistel di minggu ta sadarion ima sian 2 Musa bidu 10 walu ayat 10 pitu ro di ayat 20 tolu. Songonon ma didok disi. Jadi didok si matu adoli ni si Musa matu ibana. Dang denggan nabi Naemi. Mandate ho maon. Nang ho, nang bangsoon na di jolomon. Ay madodokhu ulaon non diho. Dang tarula anggo sasadaho. Ope tangihon maswarakon. Huparohai peho. Asa didongani debataho. Homa mandapoto debata sikat ni bangsoi. Jala homa pasahaton akahatai tu debata. Jala pasingoton tu nasida akapatik dohot akapoda. Jala pabotohon tu nasida dalan si dalanan nasidai. Dohot ulaon si ulaon nasidai. Alai anggoho lului mas sian sandok bangsoi bawa akan namar sihot maroha akan nama kabiari debata bawa paroha sitong akan nama kagigihon pangomoan nasoturut ima pabakit baen iduk gumomgom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 550 jala marsa 10. Asa nasida toktong manghuhui bangsoi. Alai nasahata nabalga tuhoma dibuat nasida. Anggo nasahata met-met nasida ma manguhumi. Asa paneang silamu molo nasida donganmu mangusung. Molo dibaen ho songoni jala rotona ni debata tuho manolopi. Jadi manahan maho makajojokon. Muli madohot sadok bangsoon tu inganana be mardame-dame. Ima sahatna martua do halak na tumangion hata ni debata jala na opeopsa. Amin. Jongjong mahita, tahat tidakon maha porsyotai, songon naina tidakon nidongata saha porseon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosa na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuan si Maria, na gabay-gabayan siya tod di parbadia, adorak suaubuan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari partoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai, pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doot na mate.
au porsea, ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dihasesa ni dosa, dohot diatai namadok, mulak mangulu sogot, daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Hudul mahamu. Tikting namasa di HKBP Kebayoran Lama, Minggu 10 sada Oktober 2020, guarni minggu ta sadarion 5 minggu pas 10 laon dung Trinitatis, jala topik ni jamita di minggu sadarion, naposo nagabe pangoloi. Naparjolo, sermon parhalado, ganup di hari Selasa, mamuka sian pukul 19.30 WIB di pamasa do sermon parhalado ni huriata, di sosoho nasarap ma parhalado mandohoti sermoni. Napaduahon, sermon pengumuman paropuan. Ganu pari Kamis di tanggal 15 Oktober 2020 naroon, mulai pukul 10 sada WIB, sermon pengumuman paropuan ni uluhon ni inang padita jojor boru pardede STH, natsian 2 Musa bindu 10 onom ayat 32 rodi 35 marhite-hite aplikasi Zoom. Nampatuluhon, sermon naposo bulung. Ganu pari Kamis di tanggal 15 Oktober 2020 naroon mulai pukul 10 siawib, sermon naposo bulung ni uluhon ni amang pandita Eben S. Simanjuntak MTH, natsian Yeremia pitu ayat sada rodi ayat pitu marhite-hite aplikasi Zoom. Napaupaton, sermon remaja. Ganu pari Jumat di tanggal 10 onom Oktober 2020 naroon mulai pukul 10 pitu WIB, sermon remaja ni ulohon ni inang pandita jojor boru pardede STH natsian keluaran 20 ayat 12 marhite-hite aplikasi Zoom. Napalimahon, sermon ama. Ganup minggu kedua dan keempat hari Jumat di tanggal 16 Oktober 2020 naroon, mulai pukul 20 sermon ama ni uluhon ni amang padita Eben S. Simanjuntak MTH, natsian Galatia bindu tolu ayat sada rodi ayat 10 sada, marhite-hite aplikasi Zoom. Songonima hujaon hami tiktingon, tuhata mana mangaramoti hita on saluhutna. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti yate-yate dohot pikiran muna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namar pungu di bagasan tikion, patupa parmingguon, di tongani bagas tabe, barita nauli nasahat tuhita, di mingguta sadarion, ima natarsurat sian Evangelium Markus, bidu 10, mamuka sian ayat 35, sahat rodi ayat 45, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Dungi Roma madapoton ibana, si Jakobus doho si Yohanes, aka anak ni si Zebedeus, ia hatanasida, guru nami, adongdo dipangido ni rohanami silehononmu tuhami nian. Gabenin nama madok nasida. Ay ahado pinangido ni rohamu sibahenokku tuhamu. Dungi di dok nasida ma tu ibana. Naeng bahenommu hami hudul dihasangapon mi. Nasada tu siamunmu. Nasada nari tuhabirangmu. Alainin na Jesus madok nasida, dang dibotohamu na pinangido munai. Tung tarinupamuma si inumoki, tung tarparidihamuma paridian si paridioki. Gabi dok nasida ma tu ibana, tarbahen hamido, dunginin na Jesus madok nasida. Tutudo niyan, inumon muna do si inumoki, jala paridion muna do si paridion muna do si paridioki. Alay na mabain hudul tu siyamuku, doho tuhabiraku, dang guru diawi, dia kanang dirade hiandoi. Alay dung tarbegei tuna sapului, gabe sogoma rohanasida, di si Jakobus doho si Yohanes. Jadi di papungu Jesus manasida, ninna madok nasida. Di botohamudo, dirajai akasigonggomi bangsodo parripena, jala dipaksa akka nasangap nado nasida. Alay unang songoni anggo dihamu, manangisi hamu nagiot sangap, ima gabe panguloi didonganna. Jala manangisi hamu naing parjolo, ima gabe naposo ni donganna saluhutna. Ay anak ni jolmaipe, dada asa dioloi halak ibana, umbahen naro. Ibana do balik panguloi, jala mangalehon hosana, bahen tobus ni torop jolma. Ido sahat ni turpukta. Di sadaluat adong sahalak pengusaha nanaing meresmihon perusahaan na baru. Balgado perusahanon, jala dibutuhkan do ratusan halak karyawan nanaing karejo di perusahaane. Maruam akka keluarga si solhot laho pasahaton
pangiduan na. Anggiat niyan boy keluarga na. Boy yanakon na karejo di perusahaan ni. Adong ma namadok babaejo lae beremon karejo di perusahaan mi. Baro lainaon pemilik ni perusahaan ni didokma ay lulusan dia tehe bereon. Jala diboto do administrasi, diboto do mengenai surat menyurat, diboto do komputer, alai dia lusi lain omma madok. Toema asal majolo masuk ibana parjulu disipen non marsiajar. Alai Roma laena pemilik perusahaan ni madok. Lae molo soadong do pamotoanna manang keahlianna songo dia madohonokku. Bohama ibana masuk tuson karejo. Musedang guru diawi. Jaladang diau ketentuan lau majalo akka pegawai nalaho karejo dison. Diaka naung radihiyad doi sesuai dohot ijazana, sesuai dohot keahlianna, dohot akka syarat na asing. Jadi moloboy syarat-syarati dipenuhi, tentu pitor dijalo do ibana karejo di perusahanon. Ninna laena ima napunasa perusahaani. Hurian itu hatta nani haholongan ni Yesus Kristus. Ahado nanaing idautta sian baritai. Berusaha do ganup halak boha asaboy ibana dapotan parkarejoan. Boha ibana asa dapotan posisi manang dapotan jabatan di sada-sada inganan. Jala berusaha do halak mendekati baik sian parmargaun, ruhut parmargaun, manang partuturon. Apalagi halak Batak ate amang dohot inang. Luar biasa do halak Batakon molopola dibuan margana. Ay pitor dohonon na do edatung sumakuling mudar-muda. Tu beremon, tu anak taon, tu anggimon. Ido hebat na halak Batak. Jadi holam mudar ni halak Batak do naboy makuling. Molo mudar ni halak na asing mengalir do, molo mudar ni halak Batak makuling do. Pitor dibuat do partuturoni. Di tonga-tonga ni keinginan yang ingin dia raih, yang ingin dia miliki. Asal songonido namasa di bagasan turpukon ditiki pardalanan ni Yesus tu Jerusalem rapdohot akka siseanna. Di bari tahun Yesus do taringot tu si taonon na.
pasahaton nama anak ni jolmai tumalim doho siboto surat. Si tuan ni malim doho siboto surat. Pusaon nama ibana, lisingan nama, tijuran nama, marsitaunon ibana, jala ikon marutang hosa ibana, mate ibana. Mulak mangulu diari patuluhon. Ido molo taida adorang so turpuk tai ima marhite-hite ayat 32 sahat rodi ayat 34. Alanido mabegi baritai Jakobus dan Yohanes pitorodo tu bagasan pikiranna. Berarti neng sahat nama Jesuson Tuha muliaonna. Sahat nama Jesuson Tuha sangaponna. Pajong-jongon ni Yesus nama harajaonna. Pitor hatop manasi dana dua. Alamar hamaranggi do. Si Jakobus doho si Yohanes anak ni si Zebedeus. Udang pitor halak tehenon akan 10 nai si seanon parjulu pasahaton pangiduan na ninna rohana sida na dua. Pitor dirancang nasida ma, pitor tubuh ma tu rohana sida laho pasahaton pangiduan na tu Yesus. Idon haking taida di ayat 35 dohot ayat 36. Dungi Roma madapoton ibana si Jakobus doho si Yohanes aka anak ni si Zebedeus hatana sida. Guru nami adong do pinangido ni rohanami silehonom mutuhami nian. Adong do pinangido ni rohanami silehonommu nian. Mereka menyampaikan keinginan mereka. Mereka menyampaikan apa yang ada di dalam pikiran mereka. Asa ido taida di bagasan turpukinak kanin sahatu ayat 37. Taida 30 musega ninna mamadok nasida ayah do pinangido ni rohamu si bahenokku tuhamu. Dia lusi nasida na dua mah. Dungi didok nasida matu ibana. Naeng baenommu hami hudul dihasangapon mi. Nasada tu siamunmu. Nasada tu habirangmu. Ima pangiduan nasida. Naeng dohot nasida. Hudul disiamun dohot dihabirang ni Yesusi. Mereka ingin sama seperti Yesus. Mereka ingin memiliki kemuliaan seperti yang dimiliki oleh Yesus. Sabola siamun dohot habirang. Sada simbol doon ima menggambarkan kedudukan, menggambarkan posisi, menggambarkan kehormatan manang hasangapon. Mereka ingin sama seperti Yesus. Asa sangap, asa terkenal, asa terbesar nasida sian akka sisean na asing. Dan Yohanes, Yakobus menganggap diri mereka lebih hebat, lebih besar, lebih layak, lebih baik dibandingkan martibakon ima sisean na 10 nari. Dibandingkan dengan 10 murid-murid yang lain, mereka merasa lebih super dari segalanya.
sehingga adong pangidoan nasida nakanin. Asa huddul di siamun dohot habirang ni Jesus nasida na dua. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion. Secara jujur amanginang ikon akuata do sudedo hita makirim boynya kita dapotan jabatan na tibo. Asa lam terhormat hita jala asa tabba nang pasamotata sengoni nang status sosial tape lam tutibo nama. Kita akan menjadi orang yang terhormat, terkenal, dan dikagumi oleh banyak orang ketika mendapat jabatan yang terhormat. Sudijol madui, siapapun orangnya. Jalaido namasa tu 12 siseani ternyata bukan Yakobus dan Yohanes saja yang punya keinginan untuk meminta sesuatu kepada Yesus. Murid nana 10 ipe tongdo neng mangido kehormatan, neng mangido posisi, neng mangido kedudukan nasida. Mangido hasangapon nasida tu Jesusi ido molo taida amanginang gabe muruk do sisean na 10. Didok rupani di ayat 40 sada alai dung tarbege tu na 10 gabe sogoma rohana sida di si Yakobus dohot si Yohanes. Mereka juga ingin hasangapon, kehormatan, kemuliaan yang ada pada Yesus. Alaya hadona taida amang dohot inang di bagasan turpukon. Apa yang kita lihat terhadap sikap Yesus, respon Yesus terhadap imanaking pangiduan ni nasida na dua na marhamaranggi si Yohanes doho si Yakobus di bagasan turpukon. Odo na parjolo na yung idaota marhite barita na uli dihita di bagasan mingguta sa darion. Apa yang menjadi respon Yesus? Songodia do sikap ni Yesus mangalusi pangiduan na sidai. Taida di bagasan turpuki nakki ngamang do inang. Dang pitor diudukon Yesus pangiduan nai. Dang pitor diuloy Yesus pangiduan ni nasida na duay. Alay taida muse disi. Dang rupani pitor ditulak Yesus nang pangiduan na sidai. Dang diudukon, dang ditulak. Jala taida muse disi amang do inang luar biasa do. Dang dipake Yesus hubungan parmudaron. Dang dipake Yesus hubungan partuturon. Ay marparibad do. Natoras ni Yesus dohot si Yakobus. Songoni nang si Yohanes. Mama mereka kakak beradik. Marpariban molo dihalak batak. Alay dang dipake Yesus si di bagasan turpukon. Balik saga berodo suku-suku ni Yesus tunasida na dua madok di ayat 30 lalui. Alay ni na Yesus mamadok nasida dang dibotohamu na pinangido munay. Dang dibotohamu na pinangido munay. Tung tarbay kamuma, tung tarinu pamuma si inumoki, tung tarparidihamuma paridion si paridioki. Dang dia tu si hamu, dang dibotohamu,
Lapatan na disi amang dohot inang tung tarinuk pamuma imanakanin songon nadidok na disi si inumoki ahado neng dohonon na disi ima lahu pabuahon si taonon penderitaan Yesus anak ni Jolmai ikon marsitaono ni bana. Kita ingat, taingok dopera amang dohot inang. Ditiki na martangi yang Yesus adorang so ditakop ibana di taman Getsemane ado dipangido ibana. Dipangido ibana tu debata amana. Molotung terbain laluhon ma panginumanon sianau. Alai dang lomokku lomomdo nasaud. Panginuman, lambang penderitaan, simbol penderitaan. Gambaran si taonon nanaeng siadopan ni Yesus. Berat, dang murah, dang neang. Ido, didok Yesus muse tunasida nakaning. Tung tarinu pamuma panginumaki, tung tarparidihamuma paridioki, kematian tarparidihamudo paridiaki, kematian Yesus ima di bagasan padidion marhite aek dohot mudar. Gambaran kematian Yesus. Alayahado taida disi amang dohot inang. Neng dohonon ni Yesus do dang mura dapot nasida posisi hasangapon nasian Tuhani. Itu tidak mudah. Alai didokdo di bagasan turpukon asa dinasida hasangaponi ikon rade majalo sitaonon ikon rade mamolus hapersuhon isak-isak nang rehe-rehe dang madele dang marungu-ungut, tidak mundur, tidak gentar di bagasan aka sitaonon. Asalos odo ng jamita barita nauli tuhita amang dohot inang. Buhado hita molo naking dialusinasida do marhite-hite suku-sukun ni Jesusi dia tulupulusia gabi nasida matu ibana tarbahek kami do. Memang taboto do amang inang. Akhirnya Jakobus dia mati terbunuh. Dungi si Yohanes ima terbuang do ibana tu Pulau Patmos. Alani pangalilion marhite Kaisar Rom, dia harus dibuang dan menderita di sana bersama orang-orang Kristen, pengikut-pengikut Yesus pada waktu itu. Alani amang dohot inang, diragam ni aka pergumulan, diragam ni sitaonon, diragam ni kesulitan hidup yang kita hadapi, bahkan mungkin diragam ni pergumulan iman, bukan hanya diperhadapkan kesulitan hidup di dalam kehidupan sehari-hari, alai bohado hita, bahkan diancam kematian. Imalah makatidakon Jesusi, apakah kita mundur? Manang nagabe madele do hita. Ketika mungkin apa yang kita hadapi, apa yang terjadi dalam kehidupan kita tidak seperti yang kita bayangkan, tidak seperti yang kita harapkan. Persoalan demi persoalan datang dalam kehidupan kita. Dang saya dope persoalanon ngaromuse persoalan. Ala taingot ma amang dohot inang.
lubi sian si taonom mi nunga di tahun Yesus lahu humokop jolma pardosai. Ketika kita memutuskan untuk mengikut Yesus, berarti kita memutuskan untuk rade hita marsitaonon di bagasan hapor suhon. Asa disido hita marsihohot. Jalata ingot ma amang dohot inang. Molomunang dohita di sitaonot tay. Molo tahamonakod do paraloani, tahamonakod do imanaking pergumulan iman kita. Disido jupang hita las niroha yang sejati, sukacita yang sejati. Kita bisa memenangkan pergumulan kita, pergumulan iman kita bersama dengan Yesus. Jalapos marohatta amang do inang dang terus sita menderita. Dang terus sita marsitaonon, dang terus sita tangis. Ay moloholon na tangis jolma si sukunon doyate. Dang terus sita mekel, ay moloholon na mekel jolma tongdo si pareson doon. Lapatan na marsori-soring do. Alay buhado ketika penderitaan si taononi, kesulitan hidup, molotadok naking belum selesai persoalan yang satu, sudah datang persoalan yang lain. Nang songoni dolas ni roha di pasahat debata di tonga-tonga ni ngolu niaka nani yasianna. Tahilala doira amang do inang. Boy do bertubi-tubi sukacita, merdapot-dapot las ni rohai. Tadapot, tajalo, tanikmati di bagasan ngolutta siganupari. Jala ikon ingotot tado, tidak ada kemuliaan tanpa penderitaan karena kebenaran. Yesus telah mati, dia menderita, sehingga semua bangsa menyembah dia. Ido molo taida amang dohot inang ima marhite di Filipi 2 ayat sia sahat rodi ayat 10 didok songonon disi. Alani ido di patibo debata ibana jala di basa-basahon tu ibana goar na sumurung asa nasa goar asa sobatu goar ni Jesus nasa ulu ni tot na di banua gijangi dohot na di tano nang na ditoro ni tano. Ketika dia menyelesaikan tugasnya parsuruan ni debata amana dapot ni ibana do hamuliaon hasangaponi sian debata amana. Songonido nang hita dapot hita do hamuliaon hasangapon na sian debata molo manotong hita di bagasan ragam ni sitaonon na taadopi di bagasan ngolutta. Napaduahon ahado nang idauta marhite turpukon amang dohot inang. Takas do didok Yesus dison manangisi naing parjolo didok naking ima diturpuk tai di ayat 43 sahat rodi 44. Manangisi hamu nagiot sangap ima gabe panguloy di donganna. Jala manangisi hamu na naing parjolo ima gabe naposo ni donganna saluhutna. Manangisi naing parjolo ya. Manangisi naing dapotan kedudukan na tibbo. Manangisi naing sangap. Siapa orang yang ingin menjadi terbesar? Jadi terbesar bukan dang balga dagingna, tapi terbesar, terhormat. Alai takas do didok disinaking
asa gabe pangului ibana didonganna. Jala gabe naposo ni donganna saluhutna. Jala takas do taida di sinaking amanginang. Dipatuduhon Yesus do tuak kasisian nai. Na merasa cemburu, merasa iri nasida, ima tudonganna na dua naking. Dipatuduhon Yesus do perbedaan ni ima hasangapon manang huaso na adong di portibion, dohot huaso nasian debata songon naposo ni debata. Asa di bagasan dii amang dohot inang dia 40 dia 42 taida disi. Jadi di papungu Yesus manasida ninna mamadok nasida di boto hamudo di rajaya kasih gonggomi bangso do paripe nasida jala dipaksa akka sangap nado nasida. Jadi lapatan na disi molo huaso nasian portibion. Molo ima kekuasaan yang ada di dunia ini dipakai doi mabahen kekerasan, penindasan akan di portibion dipakai nasida do huasona jabatanna kedudukanna ima laho mabahen donganna menderita, melakukan kekerasan, penindasan untuk mengambil keuntungan diri sendiri. Tidak memikirkan orang lain. Dang di hari koton, dang dipikiri donganna. Idoban na didok Yesus naking alai molohamu unang ma songoni. Alai molohamu unang ma songoni. Asa odo dapat duahon di pasahat tuhita amang dohot inang. Tuhita molo digoari songon topik ni mingguta sadarion. Takas didok disi ima kepemimpinan yang menghamba di bahasa Indonesia. Alai molo di bahasa Batak naposo na panguloy. Naposo na manguloy. Ya. Naposo hamba. Panguloy didonganna. Dia menjadi hamba bagi orang lain. Jadi lapatanna di siamang do inang takas dora molo di bahasa Indonesia naking pemimpin. Jadi ngayara hita gabe pemimpin ate. Pemimpin di kantor ta, pemimpin di perusahaan ta, pemimpin di organisasi ta, ya pemimpin mungkin di tongani bajar ta, pemimpin hita di huria, ya, pemimpin hita di tonga-tonga ni keluarga, ama dohot ina, pemimpin do hita. Naposo ni debata, na dipake debata, diragam ni akka ulaon na pinasahat na. Tentu di bagasan kepemimpinan tay, jojodorat ay huton akalatihan kepemimpinan. Tapi Yesus mengingatkan ini. Jauh berbeda. Ima kepemimpinan ni portibion. Sian nabinahin ni Yesus disonnakanin. Sahalak molo neng marsangap pamu. Molo neng tumibo hamu. Molo neng parjulo hamu. Gabi panguloy mah tudongan na. Asa di bagasan ni amang dohot inang. Dibayin Jesus do gambaran na. Ima di ayat 45 anak ni jol maipe dada asa diulay halak ibana umban naro. Ibana do balik panguloy jala mga lehon hosana bahen tobus ni torop jolma. Di lehon Jesus do tiruan. Gabi panguloy ibana. Di patuduhon do tiruan ni telada ni tu akka sisian na. Di basu ibana do pat ni akka sisian ni. Jadi
tradisi ni halak Jahudi moloro tu sada bagas ni halak pitor adong do di baen ima aik pabasuan di pitu ni jolo ni bagasi. Jala setiap tamu yang datang kakinya akan dicuci. Ala memang pengaruh debu yang banyak di daerah Palestina. Jadi tradisi do dinasidai jala somalna nama cuci pat ni tamui adalah hamba. Hatoban hamba. Alai di patuduhon Yesus doi. Ibana do gabe na poso tuaka sisian nai. Ibana do gabe hamba tuaka sisian nai. Ibana do patu toru diri tuaka sisian nai. Asa sahalak na poso na mangula di bagasan hauduhon, di bagasan haserepon. Ya, so pola mangigil pujian. Dan pola mangigil penghargaan. Hormat sian halak nani hobasanna. Nang penang gudang di bahen ibana. Alai kondohonon nado songonani dok na di Lukas 10:7 ya 10 na poso na so hasea doau itap ni gogokku na tolapu do hubain. Na poso na so hasea. Itulah prinsip ketika kita sudah melakukan pekerjaan kita sebaik mungkin. Dohonot tado na poso na so hasea. Unang tayo ngetong akaulaotay. Ya. Jangan kita perhitungkan untung rugi terhadap apa yang telah kita lakukan. Di tonga-tonga ni ngulutta siganupari. Alai taulahon may, lakukanlah itu sebagai kewajiban. Tanggung jawab ta yang harus dilakukan. Songonanidok na diat opaplopati jala manangisi hamu, naing parjulo ima gabe na poso ni donganna saluhudna. Asa tu sido hita amang dohot inang ditogihon sahalak na poso ikon pangulo itu donganna dang marlomo-lomo, tidak melakukan tindak kekerasan, tidak memandang menganggap remeh, merasa lebih hebat dari orang ima yang dipimpinnya meskipun dia hebat. Tapi dia tidak mengatakan, mengumbar kehebatannya untuk dapat pujian. Tetapi orang akan memuji dia ketika orang melihat pekerjaannya. Alani doa mang inang dang pola hita pabuah-buahon nadinggan natabain. Dang pola hita mangigil mangido asa dipasangap dongata hita. Dang pola melalui kata-kata, tidak perlu dengan kata-kata. Ikon hormat do tua udah, ikon sangap bainom muau, ninda natoras tua kayak nakonna. Kamu harus hormat sama orang tuamu. Kamu harus patuh kepada orang tuamu. Tidak melalui kata-kata. Ido banadong hatani bijak madok, satu perbuatan lebih berharga dari 1000 perkataan. Kita akan dihormati ketika kita melakukan segala pekerjaan kita dengan kerendahan hati dan ketulusan di hadapan Tuhan. Sehingga kita akan dihormati orang. Sehingga kita akan dihargai orang. Sehingga kita akan dirindukan orang. Dihasiholi kehadirat ta amang inang. Dihasiholi hita disude akka ulautta. Di tonga-tonga ni nguluta. Alani i margugu mahita. Gabi na poso ni debata. Ima na mangului tu debata. Jala mangului tu donganna. Amin martangi yang mahita. Hupuji hami ho ali Tuhan Jehovah debata amanami. Di bagasan tikyon. Di paluaso hami ima marlas ni roha manangihon hatam nang taripar di tonga-tonga ni parminggon nami nagabi barita na uli si hanguluhonon nami di bagasan ngulu si ganupari na paingoton hami tututuhan songon na poso ni debata
diragam ni akka ulaon, dohot tanggung jawab, kewajiban na pinasahat mo tuhami. Naik kami tututuhan gabi na poso, panguloy, di bagasan haserepon ni roha, dohot di bagasan habuluson ni roha, mangulahon akka ulaon nami. Dang hupake hami huaso nami i, laho menindas, laho mermehkan, ima akka nahuluok kami. Alay di bagasan di Tuhan, naing totong hami mangulahon ni, songon naong pinatuduhon ni Jesus Kristus, naong gabi panguloy ibana, ro tutonga-tonga ni Mortibion, jala marsangap ibana Tuhan marhite panguloyon na, didibata amana na marsuru ibana. Moliate madihatami, pasu-pasu mahatami Tuhan, pasu-pasu parsauran ya karuas ni huriam, na patupahon parmingguon di bagasan sadarion, asa totong marlas ni roha nasida, marhite-hite hahipason, na pinasahat mutu nasida, doho ragam niya kapasu-pasu Tuhan, jalalehonom mugogo di nasida Tuhan, molotungpe di bagasan ragam niya kapergumulan, ragam niya kahamaolon ni ngulu, na niadopan ni nasida. Jalalaw songoni Tuhan, buanon nami do, ima akadongan nami natongon di bagasan parukilon, ala ni parsahiton di bagasan tikyon. Ama nami, ima tinur pancaitan, songoni situa nyonya si tompul, boru nadeak, nyonya nenggolan, boru si morangkir, situa Dr. Andus Morlan, siahaan, nyonya marpaung, boru batu bara, insinyur Dahler, Tambunan, sintua nyonya si Barani, boru pandiangan, Monang Pasaribu, Tony Hutapea, nyonya si Tumorang, boru si Majuntak, nyonya Deha si Mangusong, boru si Majuntak, amang Padita Daulat Pardomuan Pancaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan si Tumorang, nyonya Hutapea boru si Majuntak, nyonya si Tua Siregar, Jerni boru si Burian, nyonya Butar-Butar, Mas Delina boru si Raid, doho sude Tuhan, naso boy hugo arihami sada-sada, naso tarsurat di warta jemaat nami, na di bagasan naka penyembuhan, pemulihan, di tongani bagas nasida, nang songoni na dirawat di rumah sakit, asiroham, homajama pamatang nasida, mangalihon gogo doho pos ni roha, hamalumon di parsahiton, di partodion nang songoni di pardagingon. Lau songoni Tuhan, di bagasan tikyon, banon nami ruas ni huriam, namarlas ni roha di bagasan saminggon, merayakan imaharik ulang tahun kelahiran nasida, dohot ulang tahun perkawinan ni keluarga ni ruas ni huriam. Totong matuhan tabayon mua kapasu-pasum, marhite hahipason gajang ni umur, songoni las ni roha, di tonga-tonga ni keluarga, naong pinajongjong mi. Asa totong Tuhan, lamar taba-taba, pamujion nasida di bagasan guarmu nabadiay. Ali Tuhan debata ama nami, tuho mahupasat hami, saluhut akka ulaon nami di bagasan samenggon, saluhut natahe tarpatu pahami doi, molo mardongat tonho, tarpuji maguarmu alaniasi dohot denggan ni basam, mangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Tapasahat ma peliata tuhuria dohot tu pusat. Jala ujahan ni peliata di minggu sadarion imasian Rom 10 sada ayat 36. Aisian ibana do saluhut naro marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudinai. Di ibana mah sangapon saleleng-leleng na. Amin.
Tatangnyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohok nasau libasan na mauliutus, hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho, sejalo mega be uap na khusus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasea kami pelianon, pati bulon harajon muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, sesaut molomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin.
Sude parhobas parmingguan di pukul sia, pasahaton selamat hari Minggu ma, tu sude ruas ni huria namar Minggu di bagas tasadarion, tuhatama nama masu hita, horas madihita.